Trik jitu ataupun trik rahasia pada saat kita menyambung pada bagian bodi motor yang pecah seperti ini, itu ternyata pada bagian dalam bodi motor itu ditanam menggunakan kawat panas seperti ini yang digunakan oleh mesin khusus seperti ini guys. Namanya adalah solder las plastik. Jadi apabila kawat itu sudah panas, pada bagian bodi motor di kedua sisi yang pecah seperti ini itu ditanamkan seperti ini guys. Sehingga yang mempunyai riwayat pecah pada bagian bodi motor itu tidak akan terulang kembali. Nah, apabila sudah menyambung pada bagian kedua sisi bodi yang pecah seperti ini, itu bisa kita lakukan dengan cara pendempulan agar pada bagian bodi yang pecah itu bisa mulus kembali guys. Ubul-ubul ikan lele, daripada kalian membeli bodi yang baru, mending diperbaiki aja le.